syna Sebastiana Belczara. Oto otwierają się podwoje nieba, a pułki aniołów świetlistych spieszą na ziemię, by uczcić swego króla i otoczyć na kształt dworzan jego stajenkę i zanucić pieśń, jakiej świat dotąd nie słyszał. Chwała na wysokości Bogu. A więc niebo złożyło swe hołdy, ale i ziemia nie milczała. Czy widzicie skromną niewiastę, klęczącą przed żółkiem? To Matka Dziewica, najczystsza, najświętsza, najwspanialsza ze wszystkich stworzeń. Ona też za cały Kościół, za wszystek świat, składa słowu wcielonemu cześć niewymownie i głęboką. Oto hołd ziemski, nie gorszy od anielskiego. Jest jeszcze wstający mąż święty. To święty Józef, symbol starej synagogi i tych 40 wieków, które z tęsknotą oczekiwały zbawcy. Jest jeszcze wstający bydlątek para. W nich świat nierozumny składa cześć Stwórcy i Panu swemu. Yeah.
Zdjęcia
Widzisz, jaką miłość okazuje Ci Jezus już w żłóbku. Czymże się za to odpłacisz? Oto upadnij w duchu na twarz przed Dzieciątkiem Bożym i zawołaj. O Jezu, Tyś mi się oddał cały i ja oddaję Ci się całkowicie. Wszystko, co na ziemi nazywam moim, to Twoja własność. Wszystkim rządź Ty sam i we wszystkim bądź uwielbiony z Ojcem i z Duchem Świętym. Każda myśl moja, każde tętno serca, każde słowo, każdy czyn, każde cierpienie to dla Ciebie. Życie moje, śmierć moja to dla Ciebie. Wszystko poświęcam na ofiarę najmiłościwszemu sercu Twojemu.